markatwa, jupax sarant'ayaraki, ukatjamaw arxat'arakiñäni, a ver, educación taypit kunjamas sarant'at uñthaskarakpachatan aka urunakana, ñapiniw inscripciones escolares ukas qalltasiwayxi, ukatxa yatichirinakax ñapini wakicht'atäpachati purt'añataki, jupanakas kikiparaki wakicht'asipxarakixa, se preparan jistanampi wakicht'asipxi, jichhax a ver kunjamas yatichirinakax yaticht'axa, kawkhimasa, jall ukhamata. May wawaxa jisk'a lala, waynuch tawaqitasa, mucho depende del yatichiri saraktan kunapachatix yatiqañ uta tuqir purtkixa, jall ukhaxampi. Ukanakat arxat'awarakiñäni, hermano Gonzalo Ramírez, kamisak arumt'asiñäni, jallallakïpana. Waliki, hermana Carla, jichhürutuna purt'aniwaytan, jallallt'añäni uka yatichirinakaru, jupanakasti aka inscripción ukan purt'axapxarakiw Yungas qhirwa manqharu, ukhamaraki suni tuqir altiplano, jupanaka purt'awayxapxaraki, ukharsti valle, sañäni, uksa tuqirsa qhirwanakar purt'axapxaraki jupanaka inscripción ukampiwa, jupanaka qallantaraki. Kunamti sañäni jupanakasti jichhüratuxa, uka jawiranak taypis makat'awayapxi sañäni, jupanakaxa Exiama, uka qhirwa tuqiru purt'awayapxi, jaypa Apolo sañäni, ukharusti San Buenaventura, ukaxa Chuquiago, La Paz markaskaraki, ukaxa La Paz departamento sañäni, ukham sasina, ukharusti, ukhama purt'awayapxi, maestro rural, jupanakasti ch'amañcht'asisa wawanakaru, p'iqañcht'añataki, wawanakaru yatxatañataki, jupanak kunjamansa Bolivia, aka Qullasuyu uraqi irpxarsna, ukataki juk'ampis wawanakampi wakicht'ataskaraki, hermana Carla. Ukhama jallallt'añän taqpach yatichirinakarusa, janiw jasakit irnaqäwixa yatichirinakatakixa, yaqhipacha jallun jalljata, lupin lupjata, uka pata pampanaka, qhirwa uraqinaka sarataraki, uka qullu iramanaka, kunapasay, jall ukhamat purt'ataraki, kayuk purt'añataki, yaqhipacha auto janiw utjarakitix, hermano Gonzalo. Ukhamakiw. Kunamatixa, a veces yanapt'awi nayra tiempo uksumaw utjawayan yatichirinakataki. Uk consejo educativo, junta escolar, ukaruxa junta de auxilio, jay ukhamanakaw etapas, modelos educativos que han pasado. Jichhasti jupanakasti, jupanakaxa wawanaka qillqt'añatakixa awsthapt'apxarakiw. Generalmente en lo, sañäni aka área rural ukan, yaqhipaw jan jak'a ukanakan purt'apxi, hermana Carla, purt'apxi. Auto utji. Auto utji, ukhama purt'apxi. Qillqawinakasa qallantasirakiwa. Pero jaya tuqinakansti acostumbran también a sañäni, kunawsatix clase qallantkixa, uka qillqt'awi utjaraki. Ah, ya. Utjaraki. Chikaki. A veces aka, sañäni, aka pata tuqinxa, alumno, estudiante jan utjawayxiti. Utjawayxiti, yatichirix utjaski. Jilpachaxa uka wayna tawaquxa, jutawayxiwa aka Alto marka uksaru irnaqiri. Tuq Alto markanwa aka uka yatichañ utanaka walpun phuqstaski jichhaxa. Siqisipxi ukhamaxa, ya. Siqisipxi, ikintapxi, ukhamaw, aunque Ministerio de Educación siskisa, janiw manikikipxätatsa, ikisipkakiwa, kunata, waljaskarakiw colegionakasa, jichha tiempoxa depende del maestro, el prestigio, ¿no? Ukaw jupanak amuyapxaraki, ¿no? Kunamati yatxatawan. Ukawa sarantayataski, hermana Carla. Nayaxa jichha tiempoxa kunjamas educación sarantaski. Sañ muntxa, educación sarantixa, mä juk'a aka tiemponaka sañäni, década 80, 90, hasta 2000, década. Jichha tiempo wali sarantawayxi mä ley Avelino Señale, ukampixam, nä mä década, mä 10 mar jilaw sarantawayxi, kunamaskisa, jitinakatix jumanakaxa awkitayk uñakipaptawa jumanakaxa, kunjam sarantktan, kunjam sarantayktanxa, ukanakxa, mä nayaxa llakt'atakiwa sawayta educación politizada jikxatasiwayi. Sapa gobiernoxa mantixa mä modelo, mä ensayo ukaspas jakhumaki. Janiw utjawaykiti una política educativa del gobierno. Mä ukham utjaspaxa, mä kunas askist'añakispaxa, ukaw askispan. Mä amuyuk ensayo ukhamakixi, ukawa q'ala politizata. Nanakan mä organización tal con Federación Departamental de Maestros Rurales de La Paz, ukasa arxatiriñapay nanakata. Ukat utjawayarakiwa Confederación de Maestros de Bolivia. Ut'awayataraki, ukanaka nanakan yaq utjawarakiwa Tupac Katari, Bartolina Sisa, kunamat organización, utjiw CIDOB, utjawayaraki CONAMAQ, Ukanakampiwa p'iqt'awayaña kunjamsa mä educación muntan uka. Jichha tiempo mä sindicalismo sañäni, ukark mantant'añäni. Sindicalismo ukaxa mä independencia, walipuni arusiwayapxan. Hermano Mallkus walipun arusiwayi. Nayaxa wali yatichäwi utjawayäna, hermano Felipe Quispe, p'iqt'awayi, sañäni nayra líderes, Tomás Katari, sañäni, walja líderes utjawayäna, jupanakax p'iqt'awayapxänawa contra el patrón, contra el patrón, ¿no? El gobierno. Kunats ukham p'iqt'awayapxän, sindicalismo ukham unxtasiwayapx jupanakaxa. Kunataki mä defender intereses de los bases. Mä independencia sañ munixa, jani gobierno partido políticoruxa, jupax jaqkattañapäkitix. Jichha kunjams uñjawaytan, hermana Carla. Jaqkattawayxapxki. Mä sindicatos jaqkattawayxakiraki. Nanakpachansa uka organización jaqkattawayxakiraki. Ukaw jan askiwayakiti. Jani askïkiti. Ukat nayax sawayta, janiw jitis yaqhipax sisqi, Evo Morales arustxa nayax ukat q'al ratuki, kunats arusis, ukhamak tuqisxapxaraki. Jitis uka sindicato, uka organización t'unjawayxawi thaqhanpachpan razonanxa. Evo Moralesaw t'unjawayi. Sindicatonakampit nayax, organización socialampit nayax, ukanakaw narux ch'amanchita, instrumento política, sixa por la soberanía, sixa, ukhamampiw nasiway nanakax, jani ukhamakitix. Mä sindicatoxa, intereses, kunatix phaltkix mä pueblonsa, mä comunidadansa, mä ayllunsa, ukay qhatañapay, ¿no? Jupanakax jaqkattawayxaki. Jani askhama, jani defiendxapxiti basenakat. Jan arxatxapxitix. Jichha ukampixa, sí. Jan ukaxa, walikiski. Nax sañ castellano muntxa, con el patrón hay que saber negociar, pero no arrodillarse. Interesante. Ukhamañapay nicha. Mayninakasti, apenas que kun janis wal luraskpanxa, ya es con partido mä, jallallxapxki al más. Janich ukhamakix. Jan kuns wal luraskpanxa, jallallxapxakiraki. Ukax walit janich walikix. Jan nanak taypinsa, maestronakjamasa, ukhamarjamaw sarantarjam. Nanakaxa maestronakjamax janiw yäqata utjawayxiti. Janiw kun suma chani pagäwis utjawayxiti. Sawayiw gobierno taypinxa, maestronaka wali suma pagatawa, ukhamanaka. Todo latinoamericano, la mejor financiamiento. Uñjawaytan hermanonak jumanakaxa, yatipxañamawa. Colegionakan inasta pati tuqi sumanakasi, pero en Altonsti. Janipuni mä bancos p'akthapita, ni kunamakisa, ukanxa junta escolaraxa q'al kutana kutayaski, ukampiwa kuna, uka yatiqañ utanaksa, askichayasipta pinturanaksa, ukast apoyo utjitist parte del gobierno, janiw utjawaykitix. Wali arusiwa utjixsi, akham sixay. Tecnología sasaxay sawaychix. Ukax utjawa, uñjawaytant, a ver. Wawanakan kipus ukax mä qalltasiwaykirakin. Ukhar janiw utjawaykiti chamaka. Janiw yatintawit suma utjawaykiti. Uka wali llakkaña, hermana Carla. Nanakax ukat mä juk'ita llakt'ataw jikxataspta, kunjamatixa Alto markat representación, a ver, aka institucional, ukansa jani aski utjawayxiti. Politización totalmente partida, a dedazo incluso ha habido. No hay una calificación de mérito así de verdadero. Sañañ muntxa, nanakanxa, sawayapxitu nanaka un examen de competencia. Uka competencianxa nanakax sapxarakiwa, kunjams nanaka wakist'asiptxa, solamente nanakaxa titulonikipksti janixay. Kamsañasa, mä diplomado yatxatsipkaktwa, ukar mä maestría yatxatsipkaktwa, hasta doctorado, postdoctoradokam puripta. Mä doctorado qawqha qullqis. Uk gobierno financiapxituta jani nanakarux, jani kuns financiapxituta, ni diplomado, ni maestría, ni doctorado, nadie nos financia. Ukatxa, uka doctoradonakxa mä Universidad Pedagógica, UPE sataw jupa. Ukanxa, jani inakïkitix. Nanakatxa igualaraki apsupxitu. Igualaraki. Entonces, ukhamächixa, jani politización utjañapäkitix, sino chiqpacha calificación de mérito, competencia de mérito, ukay utjawañapa. Uka janipuni askïkiticha, nanakaxa ukhamsa uñakipawayapta, maestronakasa ukhamaraki wali phiñasitaw, nanaka jikxatasipta departamento de La Paz pacha, Bolivia uraqin pacha, nanakax ukham janiw askïkitisxapta. Kunämaxarakin aka educación politizasxan ukasti. La educación es independiente. Una política de Bolivia, tiene que tener educación. Uka utjawaykit jichhakam. Ukatwa jan nayra sartawi utjawayti. Janipuniw nayra sartawi utjkaniti mientras que haya una política educativa de Estado Plurinacional de Bolivia. Organizaciones sociales, confederaciones departamentales, utt'ayatapki, yaqhip pachanakax ukhamapi amuyasirakixa, kunjitix istix gobierno central uksa tuqirux jallallxapxakiraktan, askiw luratax sawayxi, jay sawayxapxakiraki, pero no hay una contraparte, khititix uksa tuqit arskaraktana, janiw iyawapktan ukax yaqhip pachax uñisitakiw uñisxaraktana, uñkatxasxapxarakistu, akax khitinakatix irpirinakapkaraki, ukanakax hermano Gonzalo, pero jichhax aksa tuqit kunjamsa jumanakax amuyt'apxaraktax aksa tuqit magisterio ukhamjamax ña jach'a congreso ukas phuqt'asirakini, amtäwinakax utjpan malla curricular aka de la gestión 2024 phuqt'atax utjarakiniw, kunjamas yaticht'atax utjarakini, pero jichhaxa kuns jumanakax uksa tuqin jilpacha mayt'apxasmaxa. Nanakaxa munaptwa, hermana Carla, la educación que no se politice. Los cargos jerárquicos jani politizatañapäkirakitix. Kunjämati nanakan mä kamachiw utjawayi, reglamento de escalafón sasaw uka utjawayi. Nanakaxa ukampiw sarxarapta kunjämatixa de sector magisterio en toda Bolivia. Ukarux janiwa, ukaxa mawk'a janiw askirjam uñjawayatäxit uka reglamento de escalafón. A ver, en términos de castellano, p'iysuwayataxaspas jay ukhamäxiwa. Está perforado ya. Jay ukhamaraw ukat jani ukaxa askirjam uñjawayatäxiti, ukanpachasixa, mä gobiernowa jupanakaxa, confederacionakampixa proyectos de defensa sa jupanaka inventawayapxi. Jichhaxa escalafón janiw utjkit ukaxa. Mä examen de competencia y más calificación de mérito. Ukarjamay yäqasiñapaxa. Uka proyectoxa es para manipular, manoseo político sañäni. Ukhamarjama uka, ukan askïkiti, ukhamakiskañänixa, janikiw askïkañänti. Realmente, si hubiera habido una calificación verdadera, una competencia verdadera, ese tiene que garantizar, pues, la calidad educativa, hermana. Jititi prepart'atjama, uka irnaqañapaxa, ukay irpxaruñapam irpiri, jach'a irpirinakjamaxa. Cha ukhamakixañäni, polític patan ukhamaki, kuna partido político color azul perteneceñänixa, janiw sumpacha jiwasaxa prepart'atañäni, janiw suma irpxarkañänti. Ni irpxarkañänti, ukawa jach'a llakiña. Nanakjamaxa aka congreso educativo, ukaruxa aka jichha marawa apasini, janiw una fecha fijada utjawaykit, sawayapxänma aka mes de abril, ukarusti septiembre, janiw sumpacha, ukaxa qhanañchasiwaykit hermana Carla, uñakipawayap nanakaxa aka currículum, kunamas kawkitanakas askist'aña, kawkitar kunjam sarantaysna, kunjam ch'amanchisnana, o estrategias metodológicas, ukanakam kunjamsa, aka Bolivia educación kunjamsa nayrar irpsnan con todas las organizaciones sociales. Seguramente un proyecto nosotros tenemos, ukar utjarakiniwa Tupac Katari, Bartolina Sisa, ukar utjarakiniwa CONAMAQ, taqaw nanakjamasti magisterio en Bolivia, wakast isipkarakta, ukampikiw nayraqat utjawayani, nanakas ukham ch'amañt'apta las necesidades de la educación, cuál se puede buscar la mejor camino para una educación, mejor modelo más que todo. Tenemos un modelo, es la ley 070 actualmente. Ukhama, kunjamas jumatak askit ukax janikich askïkarak. Ya, waljaniw sawaytan. Sawayapxiwa, janijamaw, mä qawqhanakaxa askist'añaw. Askist'añaw. Askist'añänixa ukhamaruw nayrar sarantañäni. Ukhama, hermana. Kawknirinakas askist'añaspa, hermano Gonzalo. Ya, a ver, plan currículo uñakipañawa. Yaqhip materiaxa janiwa una concordancia utjawayiti nayrjama. Ukanak uñakipt'añ, ukanak uñakipt'apta nanakasa. Ukhamarjama mä propuesta educativa nanakaxa kamachir qillqt'atarjama mä khayana qhanañcht'apxa mä congreso educativo ukhaman. Hay que encarar eso. Ukham sañ munta. Aka robotización, ajedrez, yaqhanakampi mantantawayki ukax askïkit jumatak. Walikiski, walikiski, es una producción intelectual. Ajedrez también es un ejercicio mental. Walikiski ukanakax, pero juk'ampi ch'amañcht'aña con un objetivo. Saway, qillqataypixa wali utjawayi, hermana Carla. Solo es teoría. Pero gobiernon yanapt'apawayxani utjawaykiti. Ukaw askist'aña. O gobiernoxa, a ver, sañäni, inglés parlxañän sichixay. Jichhaxa walja arunak parlxañän sichixay. Plurilingüe ukax sichixay. Nixa bilingüe sichita, como 1565. Ukanxa mä maestroxa janiw utjkiti janicha inglés, sino pachpa polivalenteki yatichaskix. Jichha ukatak janiw ítem utjkitix. Gobiernox financiañapa mä ítem, netamente para eso. Jichha computación janiw utjkitix. No puede haber para tecnología, robótica, la ciencia tecnológica. Ukanaka askist'añay, ukhamarjama sarantay. Tiene que haber, pues, pleno apoyo de la educación, tiene estrategia. Laboratorios ukanakaw yaqhipa unidades educativas tuqin utji, taqpacha utjan sapxi, kunjamsa amuyt'at uksa tuqit. Ukaxa, los maestros, juntamente con el Consejo Educativo, alguno alcaldía que está apoyando por parte de alcaldía, pero parte del gobierno, algunas unidades educativas sí hay, pero no en su plenitud. Si queremos emprender, Bolivia uraqitpacha utjañap ukaxa, jani qillqatakiñapakiti. Ukanaka askist'aña janicha. Ukanakawa en Congreso Educativo askist'aña, hermana Carla, na ukawa arst'awayista. Hermano Gonzalo, a ver, kuna visión ukampis wawanakar yaticht'ataspa? Kunana visión sañ munti, kuna horizonte. Wawanaka jichha tiempoxa yaticht'ataxañapawa, no deben ser consumistas, consumidores. Jichhaxa Bolivia uraqinxa, janiwa utjawayi BTH, ukat, jichha qallantasktana, normalanakas jichharaki uka técnica, ¿no? Ukanakasta profesional, ya va a salir, no es que no. Ukanxa, wawanakaxa, janiwa mä juk'ita para que sean un productor, no está enseñándose. Maya confusión hay. Proyecto socioproductivoxa confunden todos los maestros. ¿Qué es producto socioproductivo? La necesidad básica, es una estrategia. Ukan sañapa, tiene que haber producción intelectual, ¿me entiendes? No solamente es producir en carpa solar, no solamente es erradicar la violencia, no, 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 no va el producto socioproductivo en eso. Entonces, con eso no hay progreso. Tiene que haber, pues, producción intelectual. ¿Qué quiero decir eso? Kunjam says munta ukampi, hermanonaka. A ver, robótica sañänixa, reciclar, jun lurachktanay, ¿no? Pero realmente, anqax markanxa, hacen una fábrica de exportación. No son productores, son, no son consumistas. Jichhaxa, ukhitawa en la política educativa está, la malla curricular está como fuéramos nosotros, o el conocimiento de consumista. Ukaw jan askïkiti, hermana Carla. Walik sañäni ukhamaxa, inasa wali lup'ikipt'aña, uñakipt'aña utjchispana, educación taypit kunjamas sarantataxaspana, uñakipt'ataspana, kali Avelino siñäni, ukampi wal irpxarutakarakampï, productivo, jall ukhamaxapxañanakasaw sasin, pero janikiw sumpacha taqxatat utjkiti, jall ukaw yaqhipachax llakisiñjama, pero uksa tuqinakats yatichirinakas yaqhipanakax ch'amt'asipkarak, yaqhipanakax inasa jan ch'amt'apkarakchiti, pero wakisispawa yatichirinak tuqit juk'ampi ch'amt'apxañanakapasa, ch'amt'apxañanakapjistanampi, porque yaqhipachax padres y madres de familia sapxakiraktanpi, yatichirixay yatichix jay ukhamatampi, jay ukhama ukat yatichirinakapi uksa tuqit uñakipxapxañanakapax, a ver, kunjamsa wawanakasar yaticht'asnan, ¿qué visión akaxa de educación deberían de tener? Kunjam akax, acuerdo a nuestras necesidades jistanampi, jiwasanakax provincianakan, a ver, kunanakas munas ukarjam yaticht'ataspan. Yaqha markanakanxa ukhamaw yaticht'atarak wawanakasarux, wawanakaparuxampi, khaysa países muy desarrollados jistanampi. Pero na uñjat'asikaykayatwa, hermano Gonzalo, khaysa China markana. A ver, China markansti, waynuch tawaqitanakax ña tukt'ayxapxi escuela tuqinakan, ukatxa mä clases preparatorias ukaru mantapxiritan, ukataw mantasipkiritayna universidades tuqinakar. Kunjamapxiritaynasa, janiw enamorasiñanakax uksa tuqin utjkatayn, porque kamachinakapaxa ukham sarakiw. Clases preparatorias uksa tuqinsti, janirakikiw enamorasiñax utjkarakitaynti. Hasta tukt'ayañkam, profesional, jall ukham. Profesional licenciatura tukt'ayxapxi sañän ukhamata, recién awa enamorasipxarakirïtayn. Jall ukhamaw khaysa anqax markanakanxa sartapxarakirïtayna. Pero aka pachansti, aka Bolivia markasansti, janiw ukhamäxitixa. Uka pachpa educación taypitwa mä juk'ita turkatas utjañapa. Kamsisa uka kamachinakanxa, mä tawaqita waynuchux wawanïki, usur uñstkuxa, igualak estudiaskañapaw. Sí, tenemos derecho, pero debería de haber normas saraktan, janicha, hermano Gonzalo. En Bolivia somos campeones de promulgar leyes, pero no ejecutar. Exacto. Ukhamätanwa, a ver, de cerca nomás diremos aquí, hermano, de Chile, Perú. Chile siguen trabajando con objetivos, no con holístico, como dicen. Holístico es integral, de largo plazo, dicen. A ver, en Perú nomás, igual están con objetivo. Yo he leído su currículum. En Chile igual he leído. Mira, en Chile es mejor del latinoamericano en la lectura, en razonamiento lógico, en todo. En SICA. Entonces, Bolivia no hemos sido partícipe en eso. Sañäni, tres brechas parecer, yo parecer, yo digo. Ese plan curricular hay que ver, analizarlo. Primaria, secundaria, a veces tropiezan al pasar nomás. El currículo no está preparado. Antes debíamos, sexto ya debía ser presecundaria. Ahora en el sexto de secundaria ya preuniversitario, nivel eso ya debía prepararse para que pase a continuación a estudios superiores. Por eso hay que revisar en Congreso Educativo esto. Es necesario, en 10 años hay que revisarlo. Ukanakxa, ukan wakt'ayañäni. Jani interés culpañ munkti. Nuestras organizaciones parece que no están tomando en serio estos tema educativo. Sabemos muy bien que la educación es el progreso y desarrollo de un país. Ukhama. Es el primero. Amuyktanti. Debería de ser primero. Jani amuyktanti, kunamatan los valores fundamentales, kunjamti jiskta. Yaqhipax siwa, max chinatak sint parltax situx mayura, ¿no? En China o en Japón, gracias a sus valores, principios, valores, es la potencia. Jichhas jiwasansti janiw utjkiti. Yaqtans, uñakiptans. Ni yaqasiñs utjkit, kunamas utjkit, kunam sartañäni. Jani jiti, mä uñisisiñankastan, egocéntrico, naya, naya. Esta es la gran perjuicio. Desde todas las oficinas no hay el principio de valor, no hay buena atención en todo el ámbito. La corrupción está, creo que estamos, vamos a marcar el corrupción, el primer país creo que ya vamos a llegar. Y son premiados los corruptos. Aunque haya leyes de discriminación 04, 045, aunque haya eso. Kamachinakasa, pero wali llaphiya, wali llaphirakiwa, no, no ejecutamos. ¿Quién tiene que hacer ejecutar? Las instituciones que corresponde. Uka pachpani corrupcionas utjarakix. Ukhamatan, hermanos, jumanakaw uñakipxapxätan, taqiniwa, juntas escolares, istantiqana, consejo educativo, jay ukhamarak cambiawayapxaraki, khitinakati organizaciones sociales utjawaytanxa, ukanakasa mä educación taypi ch'amt'awayañän sis. Hermanonakar achikt'awayta comunidades, ayllus, khitinakat jakawaytan interculturales, jupanakaru departamento de La Paz o Bolivia qallpachaw, nanaka ch'amañt'awayta, pinst'añän, analizt'añäni, mäpi turkikipañäni, aka educación nayrampi, ukhampi sarantañäni. Hermano Gonzalo, tukt'ayañatakmi jilatarus. Na, ukhamaw, nayaxa, kunamatixa dirigente del Alto, mä organización na corresponde a la Federación Departamento de La Paz, ukaru corresponde afiliado, ente matriz, al Confederación, nanaka ukhamaptwa, nanakasti aka mä eleccionaw purt'aniwayani 31 de enero. Ukana turkikipt'äwinaka utjani yaqhawa, comité ejecutivo utjawayxani, nanakjamaxa, como tenemos derechos, de acuerdo a la Constitución Política del Estado, nanakam organización lurt'awayapxaraktwa, nayrar irptañataki, kunamatixa con experiencia, honestidad, lealtad. Nanakasti utjawayi la independencia sindical. Uñjawayapxistawa naxa un pronunciamiento al interés, defender las bases, uñjawayapxista en redes sociales, mistuwayat wali, lo que hay irregularidades en el Ministerio de Educación. Ukhamarjamaw na mistuwayta, nanakax satawa Frente Líder La Paz, sataway, ukampi sarxarawayta, naya p'iqt'awayta, ukansti la independencia sindical del Departamento de La Paz del Magisterio. Jumanakar jawillt'awayasmaw, jumanakaxa, no puedo obligar los votos, sino es la conciencia. Quiero apelar a la conciencia de cada maestro. Khitis nay chiqpacha irpstani, Jitisa jan corrupción sarantani. Jitisa nunca se va a arrodillarse a nuestro gobierno. Sí pueden negociar, pero no arrodillarse. Ukham sasi jupanakar jawillt'awayta, hermana Carla, waliki yaqha ratu purt'aniñäni, debate acá en Radio San Gabrielanxa 18 ukan lurwayapxaka, medio de comunicación wali uñt'ata, taqpacha departamento de La Paz uksaraw mistsuwarak ist'atarakiw, ukax wali ist'ata, nayratpacha La Voz del Pueblo Aymara, jiwasanki sañäni, ankis jan mä juk'its kamijañak munxaraktan, ¿no? Ukat janiw ukhamañampakit nayrar sarantaskañastakiw. Muchísimas gracias, hermana. Gracias a usted, hermano. Muchas gracias, hermano Gonzalo Ramírez. Juparu yuspajart'awaytan. Muchas gracias, aka arunakan jawillt'apxam, hermano Gonzalo. Ukat purt'anit sañän. Jilanaka kullakanaka, ukhamatwa wakichäwimp sarantaskaraktan, ukhamax taqi chuymampi jallallt'añan.